ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb pick on តើ pick on មានអត្ថន័យនឹងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច pick on គេឲ្យនិយមន័យថា to tease someone មានន័យថាយើងនិយាយបង្អាប់អ្នកណាម្នាក់ឬក៏និយាយអ្វីមួយដែលមិនល្អទៅកាន់អ្នកណាម្នាក់ដែលធ្វើឲ្យម្នាក់នោះអស់ទំនុកចិត្តលើខ្លួនឯងឬក៏ដែលធ្វើឲ្យម្នាក់នោះមិនសប្បាយចិត្តឬក៏ខូចចិត្តឬក៏អាក់អន់ចិត្តឬក៏មិនសប្បាយចិត្តអូខេតើឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ទី1 Has someone ever picked on you when you were little? Has someone ever picked on you? មានន័យថាតើអ្នកធ្លាប់មានអ្នកណាម្នាក់ដែលនិយាយបង្អាប់អ្នក when you were little when you were little មានន័យថានៅពេលដែលអ្នកនៅតូច Has someone ever picked on you when you were little? Why do you always pick on me? Why do you មានន័យថាតើហេតុអ្វីបានជាអ្នក always មានន័យថាតែងតែ pick on me pick on me មានន័យថានិយាយបង្អាប់ខ្ញុំឬក៏និយាយលេងសើចអ្វីមួយទៅកាន់ខ្ញុំដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំមិនសប្បាយចិត្ត Why do you always pick on me? Why don't you pick on someone else? Why don't you មានន័យថាហេតុអ្វីបានជាអ្នកមិន pick on someone else និយាយបង្អាប់អ្នកដទៃឬក៏អ្នកផ្សេងទៀត Why don't you pick on someone else? I want the bigger kids at school to stop picking on me. I មានន័យថាខ្ញុំ want មានន័យថាចង់ the bigger kids មានន័យថាក្មេងដែលធំជាងឬក៏ក្មេងជំទង់ at school មានន័យថានៅសាលារៀន to stop ឲ្យឈប់ picking on me picking on me មានន័យថានិយាយបង្អាប់ខ្ញុំ I want the bigger kids at school to stop picking on me. I'm going to tell the teacher on you if you keep picking on me. I'm not scared of you. I'm going to tell the teacher on you មានន័យថាខ្ញុំនឹងទៅទូពិតប្រាប់អ្នកគ្រូឬក៏លោកគ្រូ If you keep picking on me មានន័យថាបើសិនជាអ្នកនៅតែនិយាយបង្អាប់ខ្ញុំតទៅទៀតឬក៏បើសិនជាអ្នកនៅតែប្រើពាក្យសម្ដីមិនគួរសមមកខ្ញុំដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំអន់ចិត្តឬក៏ដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំមិនសប្បាយចិត្ត I'm not scared of you មានន័យថាខ្ញុំមិនខ្លាចអ្នកនោះទេ I'm going to tell the teacher on you if you keep picking on me. I'm not scared of you. I don't like singing in public. I'm afraid someone is going to pick on me. I មានន័យថាខ្ញុំ don't like មានន័យថាមិនចូលចិត្ត singing មានន័យថាច្រៀង in public មានន័យថាជាទីសាធារណៈឬក៏ដែលមានអ្នកមើល I'm afraid មានន័យថាខ្ញុំខ្លាច someone អ្នកណាម្នាក់ is going to pick on me មានន័យថានឹងនិយាយបង្អាប់ខ្ញុំ I don't like singing in public. I'm afraid someone is going to pick on me. Hey, quit picking on your little sister. Hey មានន័យថាអេអ្នក quit មានន័យថាឈប់ picking on your little sister មានន័យថាកុំញ៉េះញ៉ោះប្អូនស្រីអ្នកតទៅទៀត Hey, quit picking on your little sister. Just because I am small and shy, it doesn't give you the right to pick on me. Just because I am small and shy មានន័យថាដោយសារតែខ្ញុំតូចហើយនឹងអៀនជាមនុស្សដែលអៀន It doesn't give you the right មានន័យថាវាមិនឲ្យសិទ្ធិអ្នក to pick on me
និយាយបង្អាប់ខ្ញុំឬក៏និយាយលេងសើចដាក់ខ្ញុំដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំអន់ចិត្ត Just because I am small and shy, it doesn't give you the right to pick on me. Has someone ever picked on you when you were little? Why do you always pick on me? Why don't you pick on someone else? I want the bigger kids at school to stop picking on me. I'm going to tell the teacher on you if you keep picking on me. I'm not scared of you. I don't like singing in public. I'm afraid someone is going to pick on me. Hey, quit picking on your little sister. Just because I am small and shy, it doesn't give you the right to pick on me. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye